hymnal song called More Love to Thee, O Christ. Cái mình chú chế ní sẽ tu bất hình đảng hàng sang tình chú bồi ban Jesus Christ nằm mà hình đột đều để lòng về thì là hình đột đều cần tu. This song is about a prayer to love God more and more. Mà là hi sẽ chấm nặng sẽ bất thiên cần đột đều nặng mà sẽ. Even when we face difficulties or when we are in troubles, we need to have faith and we need to love God more and more. Sai giống za har san nak se temin nak kan tur nak hi pathian super nak za le pathian kan dot nak za se bi san nak se So that we could be able to understand His purpose in our life. ti chun highlight akan tim yak ni hi kan thel tel nak ma se. So as now we are going to perform this song by using handbell, we hope that you will be blessed by this song and have a willingness to love God more and more through this song. Ma ha handle kan tum nak ho in pathian kan cham mi chu pathian an dot nak ha le pathian sina pathian sinin ne pe pe sin nak ma se te kan cham nak se ma handle hi na du thana dia na lo. And this song will be conducted by our teacher, Catherine. Ma la hi akan conduct dia tu ding chu Miss Catherine ni se